Atur pertama, tiang pelungguh sami, sami sih kita harus tetap atur, Gusti Allah Subhanahu wa Taala. Doa tiang pelungguh sami, baik amal jariah, sami makan pada jari tepuk barak tiang pelungguh sami. Mendak niki, sampun antih-antih laut. Isi rot nini anak pada jari niki, sesampun meninggal dunia. Menanti. Sangat jaga anak jari, bagi anak, nenek. Para sekahe-sekahe. Enggak ada sih nanti. Keluarga besar. Saya terutama anak jari, mohon maaf lahir batin. Nggih. Saya termasukkan masuk ke tujuan. Si anak jari, bagi anak, si Sarah, nggih, kalau Mudah-mudahan semeton tiang niki berkurang, nggih. Mesti selapuq dengan garis depan jari. Apa lebih-lebih, dengan Pak masih, nggih, enggak. Mudah-mudahan tetap kenyang sehat walafiat. Khusus di Pak Sekah. Kembang Koma. Apa sih kamu? Selanjutnya memang ganti 50.000 masih, nggih. Yang pertama memang Sultan Denda, kedua memang di mudah-mudahan penerimaan-penerimaan itu nanti bisa meningkatkan. Semua, mudah-mudahan selalu kesatuan isi Allah Subhanahu wa Taala. Semua juga masih orang pada jari, anak jari di anak, nggih. Sampun dilakoni mudah-mudahan terima pun penulang atau sepeniatan siapa anak jari, bayana. Yang kedua, sesama dengan ini, mudah-mudahan sebagai, mudah-mudahan berikan kebahagiaan luar biasa dalam barzakh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nah, terus sekali, oh, araq niki, niki sembako. Leman semeton di Akbar, ya. Semoga-moga semeton niki napi seneng hajatan, ya. Baik hajatan, napi orang niki, untuk sebuah pengantian, atau untuk mentoa, niki, atau untuk bapak jari sekarang sesampun meninggal dunia, mudah-mudahan terima ampunan dari Gusti Allah Subhanahu wa Taala, dan ditempatkan di tempat yang mulia di sisi Allah. Amin, Allahumma amin. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillahirabbil alamin, matur nyambung tinimbang, leman semeton tinakti, 10.000, alhamdulillah. Mari penyambung sambangan toko, Bu. Dengan anak Suryo 50.000, dengan harapan yang sama, mudah-mudahan napi seneng hajatan atau napi seneng niatan, mudah-mudahan segera disampaikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Semuanya di sini, sama siap. Dan selapuq wong kadang jari, anak jari. Sama siap, mudah-mudahan terima ampunan dengan musibah Allah Subhanahu wa Taala. Dan mudah-mudahan tetap kenyang sehat walafiat, berusaha anak Islam tauhid marifat, Ija rezeki selalu saq alas berkat, rezeki saq bermanfaat dunia dan akhirat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wahyu saudara. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Darurat di lapangan. Alhamdulillahirabbil alamin. Malik niki dateng sumbangan, saq pertama, sumbangan Inaq Jawa 20.000. Malik menyusul leman Anak Jawa 10.000, alhamdulillah. Dengan niat yang sama, mudah-mudahan napi saq hajatan, napi saq niatan, isiq anak atau inaq, ya. Mudah-mudahan lakukan. Insya Allah subhanahu wa ta'ala. Selanjutnya, leman semeton Tanah Sopo, ya. 20.000. Mudah-mudahan dengan harapan yang sama, napi saq hajatan, hajat dunia, hajat akhirat. Mudah-mudahan segera disampaikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, para penyumbang-penyumbang saq baruq, mudah-mudahan tetap kenyang sehat walafiat, selapuq ulun kebanjari semeton jari. Dan mudah-mudahan tiang rombongan selapuq marifat, tiang rezeki saq berkat. Amin, Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kadang jarin tiang sampun nyumbang, ya. Sekalipun dengan pelungguh sami niatan almarhum, almarhumah, nenten sekedar berniat niki doang mauq pahale. Tiang pelinggih saq nyumbang masih mauq pahale. Dengan ibarat suruq bain kelalu durian pengingat orang Indonesia. Bain dengan mauq nyinati uang apa saq tegorengan siq papuq, ite masih mauq nyinati apa saq tegorengan isiq ite balik. Nah, berarti kita ada. Nah, jadi sebenarnya penyiapan, kadang dari ini anak, kemudian dengan masalah utang setahun, ini setahun, alhamdulillah. Masalah kali ini itu sampun selesai. Tinggal utang seorang orang ini. Yuk, patutan, ya. Nah, masalah utang sudah mati, alhamdulillah, sampun selesai. Salah sebab dari yang belum sami nanti. Semeton kayunya akor seton. Betul, alhamdulillah. Sampun selesai, nggih. Saat tiang kumpulan masalah daun tiang pelungguh sami, alhamdulillah, utang tiang pelungguh sami selesai. Nah, karena itu, nggih. Utang tiang pelungguh sami selesai. Nah, tinggal utang selanjutnya, utang selanjutnya selesai. Tinggal utang permanen. Nah, masih. Nah, laporan paling terbuka, paling terbuka. Nah, mungkin di antara salah satu tiang pelungguh sami pertama-tama, kami keseruan kerja. Takut seket-seket, masih ndeq bau cukup, ndeq bau cukup kadang baru, ndeq bau cukup masalah kerja tiang pelungguh sami. Isiq terbaik, syarat sesampun bekasan leq Nusantara. Pelungguh sami, ndeq bau cukup. Nah, untuk masih diperlukan, paling terluka. Nih, pemangku, pemangku masuk. Lahir batin. Mohon doa. Target tiang pelungguh sami, tiang tunas dengan hormat. Lantaran niki adalah kewajiban tiang pelungguh sami. Apabila salah sesuatu waktu ini,